Июльден 26-нан 22-на тиклем Учалы районы Галиша авыл эргәндәге Бакшай аланында Ай уралым өченче этнофестиваль узгарылды. Этнофестиваль барышында башкорт милли бәйгеләр үтте. Шулай да иң нык көтеп алынган сәммен үткәрелгән бәйгеләрнең береһе Бакшай мәргәне булды. Ул этнофестивальдең төп өлешен алып торды дип тә әйтеп була. Башкортстандың төрле төбәкләреннән килгән укчылар 3 көн буенда барган бәйгеләрдә мәргән укчы исеме яулау өчен көрәштеләр. Бәйге 3 көн дәвамында барды. Гаиләбездә мин ата башландым. 3нче ел, 4нче ел угатам. Ендерме үлгү булды. Беренче көндә төрек путыһы ярыш этабы үтте. Бұл ярышта ир-аттар 70 метрдан, ә хатын-кызлар 60 метрдан сәпкә 10 ук атып бергә тиештер. Бұл этапта укчының 30 балл алу мөмкинлеге бар. Өченче көн иң кызык һәм мавыктыргыч ярыш Азиянан Европага этабы үтте. Укчылар Урал өлкәнең бер ярынан сәптәр беркетелгән икенче ярына аталар. Неусе ярыштың атағында Октар Аргайылга ярынан бер якка сыгаргандан һуң гына билдәләнә. Бар Урал елгаһы яйык ага теге яктан безгә миндәк килеп кушыла. Капма каршы Бакшай елгаһы. Шунда без урынлашканбыз. 5 ел элек монда Өфөнән археологтар килде. И таптылар инде монда древняя обсерватория дип әйтәбез. Ул даже теге Англиялыгы Стоунхендждан да борынгырак. Бакшай мәргәне олылар өчен дип оештырылһа ла, балалар да тиң шарттарда зурлар белән бер рәттә көч сынаштылар. Яшь буындардан аты оҡшай, мына әле йөрөп аталар бит, малайҙар. Әле ҡайрат аталар. Ҡыуанып торам аларҙың атҡанына. Шулай ошо йыйын буһа, алар ошо өйрәнеп китәрҙәр әле атырға. Мин Узанбаев Илгизәр, мин 3нче классы тамамланым. Мине атырга атай йөртә. Ул Илназ Камил улы. Баһауа Тансулпан Рөстәм кызы. Миңа 9 яшь. 8 яшьтән уктан атырга башланым. Миңа уктан атырга бик оҡшай. Ятып калгансы атып кал. Малайҙар һәм ҡыҙҙар мәргәнлектәрен команда этаптарында ғына түгел, шәхси беренселектәрҙә лә күрһәтә алдылар. Призга атыу бәйгеләрендә еңеүҙе иң кескәй уҡсылар алдылар. Тантаналы йәш уҡсылар ҡиммәтле иҫтәлекле бүләктәр менән бүләкләнделәр. Оло рәхмәтебеҙҙе Бакшай мәргәне балалар бүләктәренең спонсоры Галина Хайретдиновага белдергебеҙ килә. Башҡорт милләтенең киләсәге өсөн тырышҡан, мәргән уҡсылар хәрәкәтен йәнләндереп йөрөгән Рәис Низаметдинов ағайға ҙур рәхмәт әйтәбеҙ. Халҡыбыҙҙың йолаларын һаҡлап йәшәүгә тапшырыу өсөн көс һалған шәхестәрҙе осраттыҡ бында. Бейеүсе Урал Мортазин, ысын мәргән уҡсы Юлай Ғәлиуллин. Иң беренсе уҡсыларҙың береһе Артур Батыршин. Башҡорт милли кейемдәр белгесе Илдар Ғатауллин. Иң алыҫ араға 170 метрға уҡ атыусы Илнур Шәмсетдинов. Улар белән бер рәттә бәйгеләрҙә ҡатнашыу өсөн ғорурланам. Был шәхестәр балаларҙың күңелендә юғары рух йөртөүсе ысын башҡорттар булып һаҡланыр. Тау-тау хәбәр өсөн Стәрлетамаҡ ҡалаһының Джалил Кейекбаев исемендәге 3нче гимназиянан Ләйсән Сайфуллина.